Witajcie wszyscy. Cieszę się, że zaś się widzimy. Chcę wam opowiedzieć o tym, na co je kawa z kamratką i że ona je fez potrzebną. Tuż teraz się wiele chłopów na mnie znerwuje, kiedy tam gadają, a na co ty z tą swoją psiapsiuką tam siedzisz i tak godosz, albo zaś pora bab się na mnie znerwuje, kiedy tam te chopy siedzą przy piwie z innymi chłopami i gadają, ale ja wam chcę powiedzieć, na co to nam richtig je, bo to je fez ważne, rozumili, co by my se mieli takie chwile i takie coś, jak tako kawa ze kamratką albo piwo ze kamratem. A czemu tak je? Byli takie naukowcy i oni se zbadali, jako to my doprawdy żyjemy i jak to je, co nas popycha w życiu do tego, co by my poradzili se dali żyć. No i oni odkryli, że to są te wszystkie rzeczy, które są dobre, które są fajne wspomnienia. To one nam dawają taką siłę, co by żyć dalej. No, ale patrzcie, roztomili, my teroski w tym świecie to żyjemy w takim pędzie, nie? W takim, jako takim kołowrocie, nie? Jako ten chomik tam w tym kołowrotku tak loto, to tak blank, często my tak też tak lotamy i ani tak nie zauważamy roztomaj tych rzeczy. I to nawet się nie o to rozchodzi, roztomili, że nam się co złego przydarzyło i no tak się takie nic nie przydarzyło nam, tak se żyjemy i tak jest to samo i tak nie zauważamy tych fajnych rzeczy. No i jako my tak se siednemy z taką kamratką albo ze takim kamratem i zaczniemy rozprawiać i zaczniemy se ta kawa pić, to roztomili się fajne rzeczy dzieją, bo tak, nam się wytwarzają roztomajte tam związki w tym mózgu, które powodują, że my się lepiej czujemy, że my też czujemy więź z tą drugą osobą, no i z kuli tego my będziemy z tego mieć fajne wspomnienia, które nam też będą dali w życiu pomagać. No i jeszcze roztomili, jako my se tak na chwilę siedniemy, nie, i godamy i tam dychniemy, no to my są tak choby tak ugruntowani w tym, kaj my teraz są. My tak poradzimy se spojrzeć, jeżeli już jak tu i teraz, nie robię tam coś, co muszę jutro se zrobić, nie myślę, albo co zaś, że źle zrobił w robocie, nie, i no, że jest tu i teraz, no i to też fez nam pomogło, roztomili. No i z kuli tego tako kawa ze kamratem albo kamratką i takie klachy i takie usprawianie, to je fez ważna rzecz, żebyśmy takie coś od czasu do czasu roztomili mieli. No toż, i no teraz dziśki, i jo bardzo pozdrawiam, taką jedna moja kamratka, której obiecała kawa i jako my się spotkamy, to wiem, że będziemy pić ta kawa i klachać i ona wie, do kogo ją godą. No toż, czymcie się, bawcie się dobrze, siednijcie se na kawie z kim i jako tam macie mnie radzi, to możecie tam ta łapka do góry dać i czymcie się pyrsk.